Fakta kucing yang jarang orang sadar. Kucing itu nggak selalu tidur karena ngantuk loh. Kadang mereka tidur karena bosan, capek mikir, atau nggak ada yang bisa dihakimi. Makanya kucing bisa tidur 12-16 jam sehari. Bukan malas, tapi profesional rebahan. Coba kalau manusia tidur segitu, pasti dibilang malas. Kalau kucing, lucu banget sih kamu. Follow Animal Pop buat fakta kucing absurd tapi nyata.